Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nyiam nyiam mloog sab tshij huam dab neeg. Thov caw sawv daws los nrog kuv mloog zaj sab tshij huam dab neeg no thaum pib txog thaum xaus nyob rau ntawm Tub Yaj lub neej. Tub Yaj sau rau hauv phau ntawv no hais tias zaj dab neeg no muaj lub npe hais tias txhob cia khuv xim rau thaum laus. Tub Yaj hais tias xyoo 1967, xyoo ntawd yog xyoo uas tej nom tej tswv sawv daws ntxub ntxaug, peb haiv neeg toj siab, peb haiv neeg nyob toj roob hauv pes, ces tej nom tej tswv cem peb cov Hmoob hais tias yog neeg, yog miv tom nas xwb. Ces ua rau tej nom tej tswv lawv ntxub ntxaug Hmoob, lawv niaj hnub tuaj quab yuam huab noj huab haus, caij tsuj Hmoob rau lawv lub zos Roob Kuj Yem thiab lawv cov zos ib puag ncig rau lub roob pog. Ces xyoo ntawd ces nom tswv lawv nce tuaj quab yuam caij tsuj Hmoob huab noj huab haus rau pem Hmoob zos, lub zos Roob Kuj Yem. Ces thaum ua ntej ces tej nom tej tswv tuaj nruab hnub xwb, ces tej nom tej tswv tuaj txog nruab hnub los tej niam txiv laj mej pej xeem Hmoob mus ua liaj ua teb tag, tsis ntsib tej tub ntxhais hluas, tsis ntsib tej paub qab hau li. Ces yog ntsib tej niag pog laus yawg laus nyob zov tsev pub qaib pub npua xwb. Ces thaum ntawd ces tej nom tej tswv pauv lawv lub tswv yim rov los mus rau qhov uas lawv cia lawv tuaj rau hmo ntuj. Ces thaum ntawd ces tej nom tswv lawv tuaj mus rau hmo ntuj, thaum ib tag hmo mus rau yav kaj ntug. Ces thaum ntawd muaj ob hmos ua ntej tag los lawm, ces muaj ib pab nom tswv lawv, tub rog Ntsuab thiab tub rog Daj lawv tuaj caij tsheb tuaj tso puag tom ntug zos. Ces cov Hmoob yeej los tsis paub li hais tias lawv tuaj li. Ces lawv tuaj tso tsheb puag tom ub, ces lawv tuaj ko taw tuaj txog ntawm zos, ces lawv tuaj zov tej ncauj ke, lawv tuaj nyob rau tom tej tog vaj tog tsev zov. Ces Hmoob yeej tsis paub hais tias lawv tuaj li no. Ces thaum yuav kaj ntug qaib qua lawm, ces sawv daws sawv los ua tshais noj. Ces muaj ib tug ntxhais thiab ib tug nyab sawv los tsis muaj dej ua tshais noj, ces nws thiaj li taws tsau lam lug mus ris dej nram kwj ha. Ces cov nom tswv Thaib ntawd pom ob tug taws tsau lam lug dua nram kwj ha lawm. Ces cov nom tswv thiaj li caum ob tug qab mus txog nram kwj ha, cov tsis yog cov laus, ho yog ob tug poj niam hluas hluas xwb. Ces ob tug Thaib thiaj li muab ua ob tug poj niam hluas ntawd txhom ua dev tag. Ces ob tug khiav los txog tsev, ces ob tug los tham qhia tus nyab ntawd tus txiv thiab los tham rau kev txwj laus neeg hauv zej hauv zos paub. Ces thaum kaj ntug, ces kev txwj laus neeg hauv zej hauv zos ntawd thiab tus txiv ntawd thiaj li tau mus tom ntug zos mus rau tom cov Thaib tuaj ntawd tuaj nyob tod. Ces ob tug tau mus hais tias ua li cas lawv tuaj es lawv tsis tuaj ncaj tuaj nceeg, lawv tsis tuaj zoo, cas lawv tuaj es lawv lam tuaj muab tej nyab tej ntxhais txhom dev ua dev ua npua li ntawd, mas tsis hum rau sawv daws neeg nyob ntiaj teb li, kom lwm zaus tuaj txhob ua li ntawd. Ces cov nom tswv Thaib ntawd nws kuj npau taws, ces nws kuj cem ob tug hais tias ua li cas lawv twb tsis tau ua es ob tug ho mus hais hiam li ntawd, ob tug ho mus hais li ntawd, tub qaug tej nom tswv, saib tsis taus tej nom tswv. Ces thaum ntawd ces muaj ib tug tub rog thiaj li rho hlo nws rab phom coj los tua ib zaj rau ntawm ob tug ko taw, ces ua av tawg pleb nrees. Ces ob tug ntshai, ces ob tug thiaj li khiav tiaj lias rov qab los tsev lawm. Los txog tsev ces sawv daws los ua tshais noj tag, ces cov tub rog Thaib ntawd rov qab mus nram nroog, rov qab mus nram tsev tag. Ces kev txwj laus neeg hauv zej hauv zos ntawd thiaj li nqua hu niam txiv laj mej pej xeem uas nyob lub zos Roob Kuj Yem ntawd los sib sab laj. Ces kev txwj laus neeg ces hais rau cov niam txiv laj mej pej xeem tias, txheej xwm zoo li no lawm, peb cov Hmoob ntshe yuav nyob tsis nyab xeeb lawm, ntshe yuav noj tsis qab pw tsis tsaug lawm. Ces kom sawv daws muaj riam phom li cas los sawv daws rho los siv, sawv daws rho coj los coj, tsom kwm zej zog, tsom kwm niam txiv laj mej pej xeem tsam muaj tub sab tub nyiag tuaj ua phem lim hiam rau peb cov niam txiv laj mej pej xeem Hmoob. Ces thaum ntawd lawv thiaj li, kev txwj laus neeg thiaj li rov qab hais tau ib nqes lus txuas ntxiv hais tias yog li ntawd ces tej nom tswv Thaib nws tuaj rau yav hmo ntuj rau yav kaj ntug xwb ces cia tej tub ntxhais hluas thiab tej poj niam txiv neej hluas zog, tej niam txiv hluas zog mus pw kom tag lawm tim hav zoov. Es kaj ntug ces sawv daws mus ua teb, tab sis sawv daws mus ua teb mus hlais nplej kom sawv daws mus pauv zog ntws ua, pauv zog ntws hlais nplej, kom muaj tub sab tub nyiag tuaj ua phem lim hiam los sawv daws coob coob, sawv daws sib pab tau. Ces lawv thiaj li muab cov phom npawv, plaub rab phom npawv rau Tub Yaj thiab Tub Yaj peb tug phooj ywg. Ces sawv daws mus pw tim hav zoov tau ib nyuag ntu los mus txog thaum hais tias hlais nplej, ces sawv daws los mus sib pauv zog hlais nplej ua npoj ntws rau ub rau no, hlais tus li tag mus hlais tus li, hlais tus li tag mus hlais tus li, ua li no. Ces muaj ib hnub ces Tub Yaj lawv pab phooj ywg ntawd thiaj li sib yaum tias hnub no peb ho sawv daws mus hlais nplej ua ke, es thiaj li tsis nkees, es sawv daws thiaj li nquag ua teb. Ces lawv kuj tau mus pauv zog hlais nplej ib hnub tsaus ntuj, ces lawv los txog nram qab zog, ces lawv los txog nram kev tshuam uas qab zog nrad, ces lawv thiaj li los sib teem tseg nrad hais tias peb nyias ncaim nyias mus noj nyias hmo nyias tsev. Leej twg xub mus noj hmo tag kom tuaj nyob qhov chaw sib hais tseg no tos sawv daws tuaj txhij. Ces sawv daws yuav mus nrhiav, mam li mus nrhiav chaw pw lawm tim hav zoov. Ces thaum ntawd Tub Yaj peb tug phooj ywg lub tsev nyob deb zog lub roob loj sab tid, lub zos loj sab tim lub roob loj tid, ho Tub Yaj nyob rau ntawm lub roob uas lawv sib teem ntawd lawm pem lub zos me ntawd. Ces ho ze zog, ces Tub Yaj khiav los txog pem tsev, ces Tub Yaj los ntxuav tes ntxuav taw tag, ces Tub Yaj niam thiab txiv lawv twb ua hmo siav tag, ces Tub Yaj niam thiaj li rau kiag mov rau Tub Yaj noj tag. Ces Tub Yaj nkaus hlo thoob thiab nkaus hlo khaub ncaws mus da dej, mus da dej tsuag tsuag tom kwj ha tag los txog. Ces Tub Yaj los tu cev zoj zeeg tag nrho, ces Tub Yaj nkaus hlo Tub Yaj duav mos txwv phom npawv coj los sia kiag ntawm duav, nkaus hlo lub nra coj los, lub nra pav coj los ris kiag, nkaus hlo rab phom coj los khuab kiag ntawm xub pwg. Ces nkaus hlo lub teeb tsom, ces Tub Yaj tiaj lias rov qab tuaj mus rau nram qhov chaw sib teev. Cas tuaj mus tsis tau txog, cas pom ib pab tib neeg sawv ib pawg nrad tham luj loos nrad. Ces Tub Yaj khiav ntsuj tuaj txog, ces Tub Yaj xav tias yog Tub Yaj pab phooj ywg no, tab sis tuaj txog ces cas yog tsib tug poj niam sawv nrad tham luj loos nrad. Ces Tub Yaj nug zoj lawv tias cov niam tais, nej yuav mus qhov twg es nej tuaj sawv qhov no? Ces Tub Yaj, ob tug niam tais laus zog thiab peb tug hluas nkauj, ces ob tug niam tais laus zog teb kiag Tub Yaj hais tias, me tub, tsaus ntuj lawm es peb tsis tau luag pw hauv tsev es peb tuaj nyob qhov no tos seb muaj leej twg tuaj mus pw tim hav zoov lauj no ces peb yuav raws lawv mus pw tim hav zoov es peb tsis tau luag pw hauv tsev li os. Es me tub, koj yuav mus qhov twg thiab? Ces Tub Yaj hais tias, o, twb yog kuv cov phooj ywg peb sib teem rau qhov no es peb yuav tuaj txhij rau qhov no ces peb yuav mus pw tim hav zoov thiab no mas. Ces tus niam tais, muaj ib tug niam tais thiaj teb kiag Tub Yaj tias, ua los, yog li ntawd es nej tsawg leej os? Tub Yaj teb loo hais tias, peb plaub leeg, tab sis tshuav peb leeg tsis tau tuaj es kuv ua ntej tuaj ces nyob qhov no tos. Ces tus niam tais ntawd thiaj li thov kiag Tub Yaj tias, me tub, thov koj thiab los mas, es koj coj peb mus pw tim hav zoov, peb tsis tau luag li, peb txawm ib nyuag pab poj niam los peb yeej tsis tau luag thiab tsis pom qab chaw pw li, xyov qhov twg thiaj li pw tau. Tub Yaj teb loo hais tias, coj nej mus mas tau kawg, tab sis tshuav kuv cov phooj ywg ne, tsam lawv tuaj tsis pom kuv, lawv ho tu siab thiab lawv ho xav ntau rau kuv os. Ces tus niam tais rov qab thov kiag tias, ab me tub, thov koj tiag tiag. Lawv peb tug diam ces tej zaum lawv tau luag mus pw lawm es koj coj peb mus pw los mas, peb ib niag pab poj niam los peb twb tsis pom qab thiab peb twb tsis tau luag li, thov koj coj peb mus nrhiav chaw pw. Ces Tub Yaj xav zoj hais tias tsis coj lawv los yog peb ib tsob Hmoob. Thaum tias muaj tub sab tuab nyiag tuaj ua lim hiam rau lawv los yog peb cov Hmoob. Ces Tub Yaj thiaj li lees kiag lawv tias, tau los mas, yog li ntawd ces kuv mam coj nej mus nrhiav chaw pw os. Ces Tub Yaj hais cov poj niam ntawd tias, yog li ntawd ces mus peb mus, tsaus ntuj lawm thiab tsam muaj neeg tuaj pom peb. Ces Tub Yaj thiaj li ua ntej loo coj lawv, lawv loo Tub Yaj qab mus txog puag tim roob. Ces muaj ib nyuag koog tsib zoo ntawd, ces sab tom no yog ib thaj nplej daj ziab tab tom zoo zoo hlais, ho sab tom ub yog ib thaj pob kws lawv twb muab ntais tag ris los rau hauv txhab tas lawm. Ces koog nyuag ntawd lawm nrad ces ho lam tsum nrig ua hav txwv yeem. Ces Tub Yaj tias, cov niam tais, peb mus qhov no lawm nrad, es peb mus nrhiav chaw pw lawm nram qab tw roob. Ces Tub Yaj hais ntxiv hais tias, cov niam tais, nej ua ntej os, nej ua ntej es nej tsuj ib tug neev taw xwb na, es nej zais neev taw es tsuj ib tug neev taw xwb es txhob maj mam mus es txhob dawm nroj dawm tsuag, es cia kuv lawv qab es kuv maj mam xuas rab pas dig nplooj qhua, kho nplooj qhua kom txhob muaj neev taw kom zoo li qub thiab dig tej nroj kom sawv ntseg zoo li qub. Ces cov niam tais ntawd thiaj li ua ntej loo dua nrad lawm. Ces Tub Yaj maj mam xuas pas dig dig tej nplooj qhua, kho tej nplooj qhua rov qab zoo li qub, kho tej nroj sawv los zoo li qub. Ces Tub Yaj kho kho lawv qab mus txog nrad, ces cov poj niam ntawd sawv ib pawg nrad. Ces Tub Yaj tias, mus peb mus. Ces Tub Yaj ua ntej loo, ces cov poj niam thiaj li lawv kiag Tub Yaj qab mus txog nram qab tw roob. Muaj kiag ib nyuag qhov tiaj tiaj zawj zog, ces yog thaum ub ib tug ntoo loj loj cua tshuab nkoj cag, ces tau ob peb xyoos los lawm, ces tus ntoo twb lwj tag, av twb tiaj tag rau, ces tiaj tiaj zoo zoo pw. Ces Tub Yaj hais ob tug niam tais laus zog hais tias, ob tug niam tais, peb pw qhov no, qhov no tiaj tiaj lam lam tsum lawm ces peb pw qhov no. Ces ob tug niam tais kwv ib daim lev ntaus nplej loj loj, ces ob tug niam tais thiaj li txo kiag daim lev los, muab daim lev coj los nthuav tsuag tsuag pw, nthuav tsuag tsuag pua rau. Ces Muaj ib tug niam tais txawm hais zoj hais tias, peb tug me ntxhais, es nej leej twg yuav pw tuaj puas tus me tub ntawd os? Ces peb tug hluas nkauj ntawd tsis teb hlo li. Ces ib nyuag pliag ntshis ces tus niam tais ntawd rov qab hais zoj hais tias, cov me ntxhais, Paj Nyiag Vaj ntawd nws loj ces cia Paj Nyiag pw tuaj puas tus me tub ho Ntxhiav Mim thiab Seev nkawd yau zog ces cia nkawd pw tuaj nrub nrab. Ces thaum ntawd hais li no tag ces sawv daws thiaj li txo pam nra pam zom zaws coj los nthuav pam tsuag tsuag coj los kho chaw tsuag tsuag rau. Ces muab kiag lub tog huv ncoo coj los pov rhees rau ces sawv daws pw. Ces sawv daws pw tag nrho, ces thaum ntawd Paj Nyiag Vaj ib tug nto nto nkauj rog rog li. Ces Tub Yaj pw puas kiag sib ti nkaus rau uas Paj Nyiag Vaj. Ces Tub Yaj saib mas ib ce mas nruj nreem ho zoo qav nyoos ho kub lug li ib tug me nyuam qaib cov luam lauj. Ces Tub Yaj thiaj li tshee qhov ntawd lauj. Ces Tub Yaj tshee tshee zaj pib zaj xaus. Ces qhov no ces Tub Yaj hais tias kuj tsis ntshai hluas nkauj thiab, tab sis mas kuj yog qhov hais tias lawv tej laus hais tias tsis tau tham dua hluas nkauj, tsis tau deev dua hluas nkauj li ces mus nrog hluas nkauj pw thawj zaug ces yog ua npaws hluas nkauj, ua npaws paum no na, lawv tej laus hais li no. Ces Tub Yaj pw ces Tub Yaj tshee tshee ib zaj pib zaj xaus zaj tuaj thiab lauj. Ces Paj Nyiag Vaj thiaj li hais kiag Tub Yaj tias, Yaj, ua cas koj yuav tshee ua cuag li ko, es tsis yog no koj los? Tub Yaj tsis pom qab teb li cas, ces Tub Yaj thiaj tias, Yog los mas muaj ntsis no kuv thiab os. Ces Paj Nyiag Vaj rov qab hais kiag Tub Yaj tias, Yaj, yog no no koj ces koj txhob ntshai kuv thiab koj txhob xav li cas es kuv puag koj thiaj li sov, koj thiaj tsis tshee os. Ces Tub Yaj tsis pom qab teb, ces Tub Yaj tias, Ua li los mas. Ces Paj Nyiag Vaj thiaj li tig loo los khawm nkaus Tub Yaj, ces tsa hlo ceg qhaib kiag Tub Yaj ob txhais ceg coj los rau hauv Paj Nyiag Vaj ob ceg. Ces thaum ntawd ces Tub Yaj ces yim huab tshee tuaj lauj, tshee zaj pib zaj xaus lauj, ces ua pa ntsawg hlob ntsawg yau xyu tej niag zaj lauj. Ces pw pw, ces ib nyuag pliag ces Tub Yaj xav zoj tias, Ab, sim neej no tsis tau ntsib dua hluas nkauj li, ntsib hluas nkauj zaum no yog zaum ib xwb, es txhob ntshai, es ua ib siab tig mus ncooj rau Paj Nyiag Vaj lub xub ntiag seb ho yuav zoo li cas. Ces Tub Yaj ib nyuag tig cev, ces Paj Nyiag Vaj tsa hlo nws txhais ceg, ces Tub Yaj tig loo tau mus ncooj kiag rau nws lub xub ntiag. Ces ob niag sib khawm pw li ntawd ib nyuag pliag, ces Tub Yaj xav zoj tias, Ab, cev tes mus xuas seb hluas nkauj zoo li cas. Ces Tub Yaj cev loo tes mus xuas plhws zog rau Paj Nyiag Vaj xub ntiag ob lub miv tag nrho. Ces Tub Yaj xav tias, Ntuj, cas hluas nkauj es cas ob lub mis yuav loj ua luaj, es cas ob lub mis yuav nruj nreem ho zoo nqa nyoos xwb. Ces thaum ntawd ces Tub Yaj muab zuaj mus zuaj los plhws mus plhws los ces Tub Yaj yim huab tshee heev thiab lauj. Ces thaum ntawd los Paj Nyiag Vaj los kuj yog ua pa ntsawg hlob ntsawg yau ho xyu tej niag zaj zoo nkaus li ua npaws tshaj nyeej thiab lauj. Ces pw pw ib pliag ces Tub Yaj thiaj li txiav txim kiag hais tias, txiav txim siab cev tes mus xuas nws seb ho zoo li cas. Ces Tub Yaj leej tsis tau paub dua hais tias poj niam qhov khoom ntawd zoo li cas hlo li no. Ces Tub Yaj thiaj li cev loo tes mus rau nram duav, ces xuas zoj lub ris sab nraud tuaj mus, ces xuas tsis tau pov khawv thiab tsis paub hais tias yog zoo li cas. Ces Tub Yaj thiaj li cev loo tes txeem kiag ntawm lub ris, ntawm lub duav ris mus rau nram Paj Nyiag Vaj lub pob tais. Ces cev loo tes mus txog nrad, ces Tub Yaj hais tias, Ntuj, ua cas Paj Nyiag Vaj mas cas lub me pob tais lub me pawg pauv mas cas nim yuav tuaj plaub ntxhov qav nphoov puv nkaus lub me pob tais xwb. Ces thaum ntawd ces Paj Nyiag Vaj los nws yeej ua pa ntsawg hlob ntsawg yau ho xyu tej niag zaj ho Tub Yaj los tsuas pom yog tshee tas zaj tas zog ho zaj pib zaj xaus xwb lauj. Ces Tub Yaj muab xuas xuas muab plhws plhws ib pliag ces Tub Yaj yeej tsis kav tsis paub hais tias yuav ua li cas es lawv thiaj nyiam thiab. Ces Tub Yaj yeej tsis paub tus kov txwv uas yuav nrog poj niam pw, yuav deev poj niam li cas kiag li. Ces Tub Yaj cia li lauj tes twj ywm rov qab los puag kiag rau ntawm xub ntiag. Ces Tub Yaj pw pw ib pliag ces xyov thaum twg ces Tub Yaj cia li looj hlias cia li tsaug zog nti lawm. Ces xyov thaum ntawd Paj Nyiag Vaj xuas Tub Yaj zoo li cas rau li cas los Tub Yaj yeej tsis hnov li lawm. Ces ib tag hmo dua ntawd ces Tub Yaj mam li hnov dheev los, ua li cas Paj Nyiag Vaj nws yeej los pov rawv hauv Tub Yaj ob ceg, ho yeej los muab Tub Yaj qhov khoom ntawd plhws mus plhws los, xuab mus xuab los. Ces Tub Yaj mloog zoj ua li cas Paj Nyiag Vaj nws nim ua ib pas ntsawg hlob ntsawg yau, ho nim xyu tej niag zaj. Ces Tub Yaj kuj tsis pom qab ua li cas li thiab, tsis paub ua li cas rau li thiab, ces Tub Yaj pw twj ywm. Ces thaum ntawd lub zim txwv ntawd ces zoo tsis thooj li lub zim txwv niam no uas tiam 21 no. Ces yog txiv neej tsis ua, ces poj niam yuav tsum thab txiv neej tias kav tsij ua los mas. Ua li no, ces thaum ntawd ces poj niam los yeej tsis thab li, yeej tsis hais txiv neej ib los li. Ces yog txiv neej txawj ua, ces txiv neej cia li ua xwb. Yog txiv neej tsis ua, ces nws kuj tsis thab, nws kuj tsis hais li thiab. Ces ib me pliag ntshis, ces Paj Nyiag Vaj hais kiag lus ntxhi rau Tub Yaj hais tias, Yaj, ua cas koj es twb yog txiv neej thiab cas koj tsis paub hauj lwm li? Ces Tub Yaj yeej tsis paub tiag tiag li. Ces Tub Yaj hais tias, Es yog dab tsi no? Es ua hauj lwm dab tsi no? Paj Nyiag Vaj hais tias, Xyov koj a, es koj li twb nruj nreem li no thiab, twb zoo xws li luag tej txiv neej thiab twb loj loj thiab cas koj tsis paub hauj lwm li? Ces Tub Yaj tsis pom qab teb li cas li, Tub Yaj yeej tsis tau ntsib dua poj niam li, ces Tub Yaj tias, Yog li cas, cas kuv ho tsis to taub li? Ces Paj Nyiag Vaj nws hais kiag Tub Yaj tias, Xyov koj yuav, koj twb yog txiv neej thiab ua cas koj tsis paub hauj lwm li a? Ces Paj Nyiag Vaj hais kiag li no rau Tub Yaj los Tub Yaj yeej tsis paub li na, Tub Yaj yeej tsis paub li hais tias yog lawv thab Tub Yaj lawm. Ces Tub Yaj yeej tsis paub li, ces Tub Yaj pw twj ywm rau lawv puag xwb, lawv xuas xwb. Ces xuas xuas ces Tub Yaj cia li rov qab tsaug zog lawm. Lub txim txwv ntawd yog lub txim txwv uas tshav ntuj muaj ntsis kub, Tab sis hmo ntuj no no yog lub caij hlais nplej, ces lawv hlais nplej khwv khwv ces tub Yaj tsaug tsaug zog, ces tub Yaj cia li rov qab tsaug zog looj hlias lawm. Ces tos hnov ces ob tug niam tais laus ntawd twb tsa tsa lawv tias, cov hluas, sawv kaj ntug lawm es peb yuav mus teb os, peb yuav mus tom teb tsam muaj neeg siab phem tuaj pom peb os. Ces thaum ntawd ces yog sawv daws pauv zog hlais nplej ua npoj ntws, hlais ib tug li tag hlais ib tug, hnub no hlais tus no tag ces lwm hnub ho hlais tus tod. Ces sawv daws sib pauv zog hlais nplej ua npoj ntws li no, ces lawv thiaj li los kiag rau pem kev pem no. Ces ob tug niam tais laus ntawd hais tias, me tub, es koj daim teb nyob qhov twg, koj yuav mus lwm txoj kev twg? Ces tub Yaj tias, ob tug niam tais, kuv teb nyob puag tim roob tid sab nraud, kuv taug txoj kev no tav qhov no rau tom kwj ha hla sab tid ntxeev lub roob tid sab nraud os. Ces cov niam tais tias, koj teb nyob sab tid ces koj mus es koj mus zoo koj, mus zoo koj, es peb mus txoj kev no pem, peb teb nyob sab nraud, es ib tsam seb peb puas sib ntsib, yog peb sib ntsib lauj no ces peb rov qab los tuaj pw ua ke na. Ces tub Yaj tias, ua li mas. Ces sawv daws txawm sib faib kev li ntawd los mus lawm. Ces tub Yaj mus txog tim teb, tub Yaj mus xav zoj, mus hlais nplej, mus xav ib hnub tias, ab, tam tseeb cas ntse hluas nkauj thawj zaug no xwb es yuav ua li cas hluas nkauj thiaj li nyiam lauj? Ces tub Yaj twb tsis paub txoj kev uas nrog poj niam pw thiab deev poj niam ntawd kiag li. Ces tub Yaj tsuas yog muaj khuv xim tias, ab, tam tseeb puas muaj ib zaug ntxiv lawm thiab es txiav txim siab es muab hluas nkauj deev kiag seb zoo li cas. Ces tub Yaj yeej los xav ib hnub li no tsaus ntuj, ces tub Yaj lawv los tsev ua li no xwb. Ces zaj sab sij huam no los xaus li no, ces muaj lub npe tias txhob cia khuv xim rau thaum laus. Ces thaum laus ces nws khuv khuv xim rov qab txog thaum hluas hluas uas nws tsis txawj ua hluas nkauj li, tsis txawj deev hluas nkauj li, ces thiaj li muaj lub npe zoo li no. Zaj dab neeg los xaus li no es sawv daws soj ntsuam tub Yaj lub neej txuas ntxiv mus ntu ib los xaus li no, tshuav ntu ob, ntu peb, ntu plaub, ntu tsib, ces sawv daws soj ntsuam mloog txuas mus na. Sawv daws nyob zoo os.